emergency landing procedure. Dámy a páni, já vás vítám na mém kanále u Horror Sky. Kompletně v češtině, děka komunitnímu překladu, jako já jsem to vlastně vytáhal texty, moc anglicky nevím, čiže umělá inteligencia to preložila a takto ještě raz komunitní překlady, takže jsou to na nějaké ty češtiny, na kterých robí normální ľudia, že sice preloží to umělá inteligencia, ale potom to šperkují normální smrtelníci. Znali anglického jazyka, čo ja moc nie som, kde si? Tuna. Takže tuna vidíte, že je tuna dosť úprav. Za čo ďakujem, že skrytý, ako sa voláš skrytý. To bol Hermes, CZ Hermes. Ten vlastne narobil tuna väčšinu úprav, čo si som aj ja poupravoval. Nevím, proč má to navíc, aj kružítko to naupravovalo, kyselina a tak ďalej. Takže pokiaľ nájdete nějakou chybičku, napíšte mne, ja to tu nadopíšem, ale pokiaľ tu na ste zaregistrovaní na komunitnom preklade, prihlásite sa, upravíme to a vydáme. Teraz ako, toto je taká verzia 0.8 asi, ako aj Hermes písal. A piatok, dneska je streda. Piatok by chcel, ešte bude mať čas, tak ešte sa na to prejde. Takže mu troška pomôžeme, spustíme hru a ak náhodou niečo nájdeme, tak dáme mu echo. Dobre, takže začneme hra. No vlastne menu a to by malo byť všetko exkluzívne, jezorné pole, jas, stíny, účinky. Takže ako to na... asi zvuk. Vy čo vlastne chcete hrať v češtine? Ja som to už minule vravil, že ja prehadzujem, že vlastne to asi môžete pozrieť, že je to v angličtine. Dajte gameplay, prepnete do nemčiny. Oh, nie espanol. Comprende? Takže do nemčiny a je to na čeština. Počkáre. Teutch. Počkaj, kde to je? Či to tam náhodou není? Kde si to okno? Teuta... Není. Čo nabere aj veľké? To je v zdroji, čiže to nie je prekladaný... To nie je prekladaný riadok. Takže toto za... No nemusel som to zatvárať, dobre. Takže zvuk sme troška stiahli späť a dáme si novú hru. Ja som sa na to tešil, lebo vlastne však ja som to hral, no tu nám vlastne sme hrali ten vianočný event, ale počkaj, ten prvý odstrániť. Tak. Takže tu nám mám tu 10 dňov, 10 dní. No a dáme si... Dáme si úplne snadnú, že vlastne ide nám o príbeh. To je vlastně v... Čekať. Aha, nemám spustený. A to možná by mali být titulky. No, to je naša zemička.
tam nebylo video s oným, že čo se vlastně stalo. Emergency landing procedure completed. Dokončen postup nudzového přistání, no. To jsme naozaj nudzovo přistali. Takže... Když se odmočil, pak přišel tento. Přežijeme. Tak začal, toto je prvá. Plánky, zoznam úkolů, aktivné pas, splněný inventár. Kyslíková, malá. Lékaničku, zober. Nič viac nie. Vrát se na planetu Zemi. Najdi zdroj vysílání. Tap. Takže. Odkud přestali vypravy sa záchranný signál. Seznam úkolů. Neaktivné. Počkej, proč to jste? Pásové. Pásové vozidlo. Takže máme hledat zdroj vysílání. Takže takto dopadla Zem, nějaký ten smog a podobné. A to natočím vypukl... Symptoms of a virus activity detected. Check your health regularly. Si... Únava. Základní parametr. Časově, kde jsem při spánku, pokles na... spustili ztrátu vědomí, čiže když budem úplně unavený, je aktuálně úroveň umožňuje maximálnou staminu. IA. Snižuje se při... Trženě zdraví padlo. Hlad. Žen. Dobre. Predmety. Lekárnička. Já jsem tam vysvětil. Zdraví obnovuje čas zdraví. Uzamčeno. Jaj, kabliky. Jdeme po kábli. Tu kabel. To je notebook. Ale bez šťavy. Vyžaduje polovodičovou baterii. Takže prekutráme, čo tu všetko je. Pozbíráme všetko, čo sa dá zobrať. Včelní prišrobované. Tam je nejaký datapad. Chceli by sme našli ten zatracený vírus, všechno. Sme nemocní, kde sa rozpadá a pak je tu ešte tá situácia s Noem. Je to ten Noem, čo my ho poznáme? Noem? Na vypadl prúd a dvere sú zamčené prídeť. Je ve věži, že má jako kompatibilní baterie, jasně. Strojové díly. Počkej, jsem to nepřečítal, že? Strojové díly, že rozrobila ten stroj, jasně. Tam je nějaké pití. Není nič. A nějak je tu šero. Tak to nemůžeme nic zabrať. Takže pokusíme se vyštverať ku majáku a získat z něho... A tu někdo je. Získat z něho baterku. Toto preskoč. Lopatu nepotřebujeme, takže... A baterka. Tu zavřít nemůžeme, čo? Tu nie je nič. A tu keď skočím, tak som... Tu na, dobre. Takže máme novú radiovú správu. Vidíme dole
pod prachem. Hm? Já si myslím, že to je tyhle ty prachy. Ony zraví, že to je k čertu. Je vlastně to nás to rozpráva o tom, že byl nějaký vírus, potom to šlo. Bastard ukradl vzorek. Rozpěl. Ještě může jít. Místo, kde je vzorek. Kde se vzorek. Se jsem skloně užít. Který zkomal snoru spod povrchu. To je farmy, aby získal potřebné zařízení. Svět už nás tento svět už u nás nestojí, to už dávno. Už to je místo pro lidi. Xpěs Saga Sagittarius. Polovičová baterie. Kanička, stará voda v plechovke. Vydává. OK, najít způsob, jak opustit lokaci. Takže... Tu nás jsme dali baterku, to je notebook. A to jsme vlastně prečítali zo známkou. Najít zdroj vysílání, co se jako pustit. A teraz by už mali být dvere otvoritelné. Přesně tak. Čo tu máme zase nějaké součástky. Zase nějaká dvěrka, lekárnička, ta se zjde. Tu na chlapa nemůžeme. A další nějaký zápis. Zase k tomu, že ten zatrcený prach hlasí. Mumla o tom, že príroda prežije všechno, dokonce i pacienta. Říkal, že ví, co má dělat, abychom se mohli vrátit. Abychom mu pomohli. Šílenec. Sorry na to celý, ale ten bastar schoval extraktor, utekal, když všichni spali. Další plechovka. Dobré. Takže pojďme výš. A lampáš. Mně to vyzerá krajší. A tu máme vzducholoď. Ale momentálně je nepoužitelná. Máme balón. Máme ovládací panel, ale nemáme motory. Jsme si stále na vzduchu od té doby, co ten bastard měl od naší vybraní kubichmy. Kdyby se mi nezhroutila dílna, už bych měl vzduchu hotový. Umístní kormidlo, to už tam je. Fabrikátor, palubní extraktor, stěny blokující dílnu. Odstraň stěny blokující dílnu. Získej výzkumnou stanici. Rozšiř vzducholoď. Zatím nepotřebuji surovinu z dalších lokací. No to je fabrikátor. Takže ten si zatím dáme sem takto nějak. Co to dělá máme? Takže získali jsme nové věci jako blueprinty. To zatím nemůžeme zobrať. Trans časy, voda, to zatím. Takže do lahvy jsem si dal špinavou vodu. A filter. Návnada. Potřebuji vody, musím mi vymyslet způsoby, jak jsem dostal. Připravil jsem návnadu, která láká murižící ve svrchní vrstě prachu. Chce si položit zlapače hmyz na vzduchový spustit a čekat na kořist. Potrava se na vrstě stově škodlivá. Membranu pro kondenzátor vody pro nepotřeb vody na vaření jídla pomocí elektrického vařiče lidí prefiltrovat. Čiže keď chceme varit, musíme varit v prefiltrované vodě. Takže fabrikátor. To je stroj, v kterém budeme našat taká 3D tlačení. Kondenzačný
membrána. Nádusk nečištěné vody. Nádusk připravené umožňuje prachu ulovky, jasně, zdroje. Transformátor. Těkutiny. Špinavá voda. Počkej, proč mi... Aha, starý potravinový příděl. Takže plechovka s rybičkami. Dobré. Lékárnička. To jsem pobral všetko. Další. Počkej, to dole nebylo nič? Nie. Takže tverej sa hore. Ďalšia zničená voda. Súčiastky, ďalšia zničená voda. A už mám plnú flašku. Dobre, a teda už nie je nič. Čiže môžem ísť. Ten. Tak a... Teda vlastne mám ten. Takže tu nadám ten, tú membránu, ale teraz začnem tu nafiltrovať tú špinavú vodu. Tu mám tu návnadu. A spustíme ju. No ale chcelo by to... Palubný extraktor. Čistič vody, na to nemáme materiál. Extrinzátor vody, ten máme. Filter, ten sa používa. Lapač elektrický, na to nemáme suroviny. A postel. Takže v prvom rade musíme spraviť ten extraktor. Na ten máme z česky. A spravím nám to na takto kocku. A hneď ho môžeme dať. Jeden takto sem. Tak, tu nás chytil. Jaj, to si ešte... Tak, spustiť ďalšieho. Tak a už môžeme použiť tento stroj na lovenie týchto všetkých vecí. Kde vlastne budeme získať suroviny, toto je nejaká tie biologické veci, toto je šrot a hlavne môžeme odstraniť to na túto prekážku. Zatiaľ nám to dáva ako do inventára. Takže toto sú nejaké sklá. Spustíme sa dobre na hnadu. Tak. Spustíme tam. No a čo povedal ten blúpin, že potrebuje na ten varič? Takže na varič potrebuje... Á, máme všetko. Takže postavím si varič, ale potrebujeme ešte ten... To filtračné zariadenie, aby sme si prefiltrovali vodu. Takže varič napríklad pustím tu na. A šup šup. Printing completed. Tak, tu mám nejaké zelí. A došla nám návnada, takže už viac to nenachytáme. A... Lapač, návnada, mohol by som ju vyrobiť, ale tu napotrebujem čistič vody. Syntetika, takže ešte tú syntetiku. To je nejakú... A to je akorát. Dobre, to by mal byť. Takže, čistič vody. A zatiaľ si ja to naodskočím. Tu by som sa mal dostať. Upravať tieto veci. Takže. Výskum plánku. Prosím. Výskumnou stanica. Printing completed. Nejdôležitejšie je skener. Jednotné dokončenie výskuma. Potrebuje mňa skenovať určité objekty. Abychom mohli získať
Další data pro výzkumné plánky. Baterie bych mu... A věroval jsem vzory tuhle starou skrinku. Měl by mi baterie. Takže palubní extraktor. Extresorové zdroje ze pozostatných objektů. A zdroje... technické kovy, to jsou ty platničky a organické prachový, prachový salát. Dobře, a co to ještě máme? To nevím, kde mala být ta, to je vlastně ta baterka. Tak. A dvě tam byly baterky, super. A to je ten... ta výzkumná stanica. Takže zatím myslím to na takto. Nemůžu nic zavadza. Dáme tam baterku. A co můžeme vyskúmať? Prázdnou lahev, skener. Skener potřebujeme. To nám aj píšu. Sněz, co si chytil. Já už tam jsem vlastně urobil ten. Takto. Takže to jsem dal tu špinavou vodu, teraz to na filtračné zariadenie prefiltruje. Super. Čo to je opravárenský strojné díly, prázdná lahev. Syntetika. Takže potřebujeme ještě kopec syntetiky. A naštěstí tu lieta. Šrot. Když myslel ta syntetika, že tam letěla, tam musí. Všetko rozuběr, čo se to tam dá. A to ještě něco ukazuje, že se dá rozobrat. Už nič. Nič neletí, dobré. Tu. Dobré, tak možná už máme dost věcí. Takže, ano, prázdná lahec. Dobré. A my tu na teraz dáme vyrobit ten nástroj, že skener. Takže už máme skener. Opravárenské strojní díly, fabrikátor. Nabíječka na nástroje. Deska na obvody, to nemám. Toto by som mohol mať, tak. To keď to nás udre blesk, alebo tak nejak. Aha, flašku. A vyrobíme si druhú flašku ešte. Syntetika. Tak, a strojné díly. Dobre. Takže ešte tu syntetiku troška. Aby som si vyrobil flašku. Scrap. Dobre. Tak, máme lahev. Takže to nadáme lahev vody. To nadáme tu múru. A dáme veľký. Dáme druhú vodu. A... už
se to filtruje. Naše prefiltrujeme veškeré tuto vodu, takže bylo by dobré se zásobit troška flaškami. Takže ještě... Ne. Ještě pár flašek si asi vyrobíme. Zbieraní. Potom už keď budeme mať za nejakú dobu ten automatický zbierač, tak to bude o niečom inom. Dobre, to na čo môžeme ešte vyskúmať. Na fabrikátor aj na nabíjačku potrebujeme tie obvodové desky a meď. Tu na akurát... Toto všetko máme, to nepotrebujem. Kondenzátor, vody, filter, jedlo. Toto si spravíme jednoducho na vnadu. A to nás sa môžeme napapať. Takže toto je prachová múra a toto je varená prachová múra. Paráda, takže sme sa najedli. Môžeš variť ďalej. Už máme čistú vodu. Postel. Ja nikdy neviem, tu noci hodím, že by sme sa tomu mohli vyspať. Ne? Pozbierať tu špinavú vodu, to no, vlastne... Tu už nič nie je. Aha, oskenovať, takže... Takto keď pôjdem, tak napríklad vypiť... Lehé vyžaduje lehé. Ja som nie zebral. A to na, tak to treba sknať. Zastar si obsluho držbu sa žiť. Použití nám. Nečistená voda. To na to nechci nič skenovať. Nie. Tu na. Takisto nič. Kontrolu nabídku studium, aha. Takže tak jak som vral, to na už nič nemôžeme vyskúmať. Sniec, co si chytil, však som... Sírové. A ja to nechcem zísť sírové, mne, ja viem, že mi bude zle z toho. Tak ale keď to od nás sú... The immune system has dealt with viral infection. Hydration level is decreasing. Úroveň hydratácie sa znižuje. Ale by som mal mať vodu, nie? Áno. Dobre. Potrebujem ten filter, či... Aha, nabídku štúdií. Takže technológie... Skener. Zažijem prstucho, loď. Prachová múra. Jedla, živiny, hmyz. Ne.
čistá voda. Jo. Čistá voda je fajn. Dobře, a tlačení. Aha. Nádoby na špinavou vodu. Kovové lešení. Technologie skener. Čistič vody. Výzkumná stanice. Dobré. Vodu, která se nachází v osvětě, treba vyčistit aktivně. Dokončí stavbu. Zkontroluj nabídku studium. Studie. Skener. Výzkumná stanice. Všetko mám. Maskin syntetický. Aha, ty klastry vzduchu mám oskenovat. Ty bude, to je taká gulička jako ono v tektonike. Teď když na to pozrám. Aha, motor a palivo. Čiže... jdeme sem. Motor. Máme, já zatím, když se vyskume, tak to trošku nazbírám časí. Co tam máme dělat za výzkum? Úložní box, ten je fajn. Plast nemám. Takže vyrobím. Počkej, jsem to posil, chcel vyrobit, ne? Nevyrobil som. A vátno ju mám, aha. Na dvojke. Takže posiaľ si to na takto hodíme. Tak, aby sme sa mohli vyspať, keby náhodou. A tu na je motor a syntetické palivo. Dobre, sa pokým to vyrába, zase troška to vyrába. Printing completed. Paráda. Takže motor. Si dáme jeden. Či máme motor na... a... strojné diely. Chcelo by to trocha paliva, už jsem se mohli doufám, ten motor syntetické paliva. Odlet z místa. Už můžeme letět. A tam je prvá vlajka, ale tam se pojde, vybereme na moci. Op. Takže jsme
Tam sme odomkli všetko, čo sa dalo. Tu sme si vzduchové cúl vybavili, to nám ešte si môžeme to krmivo tu nám vyrobiť. Ten filter, aby sme mali vodu. Ja to ešte za kamerou prefiltrujem, koľko sa bude dať, urobím si boxík. Boxík. Videl niekto boxík? Som slepý, alebo ho nevidím? Počkaj, bo to bolo to na výskume? Je to v výskume, takže boxík nemôžem urobiť, takže si musím ukladať veci, to čo mám u seba. No, takže ja budem ešte troška ťažiť syntetiku, také veci, aby som pobral to na tú špinavú vodu, aby sme boli prichystaní, trochu jedla zabereme a letíme ďalej. Takže pristali sme, opravili sme vzducholoď a na budúce začneme preskúmať túto oblasť. Takže ja sa vás teším na budúce. Majte sa krásne, píšte básne, lajky, komentáre z diania. A ja sa to nejak sletím, že oprava vzducholode. Ahojte.